Amah ih umpinak ah amah ih lamhruainak le bomnak lawng kan ruahsan. Nitin Manna. Tawngkai ni 3, December ni 30, 2020. A hnaṭuan ruahsan. Nangmah in nunnak lamzin cu i hmuh ding. Na umnak ah lungawinak a kim ih na ban thacak ah nomnak kumkhua in a um. Saam nambat 16, siarnak 11. Kum cem lam kan pan vivo vekin hmailam kum ih na nunnak hmailam hrangah thu na ruah phah thlang. Cumi sungah ziangmi si thil cang thei lo ding a bangmi a um. Nangmah ih cahnak thawn cun na hlawhtling thei lo ding ti ih na ruahmi Bawipa ih ṭuanvo a lo pekmi hnaṭuan a um pang maw? Nang cun ziangtin ka tuah ding ti kha na thei lo men ding. Asinain Pathian cun a thei a si. Thuthlun nun na neih ahcun na ṭulmi paoh cu amah in ṭuanvo a lak thluh ding a si. Curuangah Pathian ih duhnak kha na nunnak ih laimuril ah ret ret in amah ih bomnak cu ziangtin na ruahsan ding? A pakhatnak ah Pathian ih khihhmuhnak hawl awla amah ih lamhruainak thlun aw. A pahnihnak ah Bawipa ih nehnak thu pawl kha vun ruat sal in na kiangkap ih thil cangmi lawng zoh loin Bawipa ih mizia parsawn ah muitin aw. Pathumnak ah Ca Thianghlim ruat thuk in na Pathian ṭihzahnak thawn nungcang aw. A netabik ah na nunnak sungah cipciar zetin a lo telpinak pawl parah Bawipa cu ṭhangṭhat aw. Vancung ih ummi na Pa cun na nunnak hrangah a ṭha bik a lo tumtahsak a si. Anih cun ziangtik hmanah a lo hlawhsam tel lo ding. Curuangah amah ih duhnak theih zuam in cumi sungah um ringring aw. A cangvaihnak zoh ringring awla nangmah can ai ah ziangkim a lo tuahsak ding kha ruahsan aw. Ziangahtile Bawipa ih kaihhruainak sungah a cang thei lo timi zianghman a um lo. Bawipa, ka parih na thukammi hmuahhmuah na kimter ding ti ka thei. Ka fehnak ding lamzin ih i hruai ding ruangah lungawi thu ka lo sim. Amen.